sya u sya, azekka d asensi, ass-agi deg yiḍ akkenni, deg utruntur, ad yili taddart n At Ɛebdellah tettheggi i usensi, asensi ad nsen nutni dinna, ɛla kulli ḥal, ad d-heggin lfaḍur i wid ara d-yerzun ɣer Weẓru n Ṭṭur, d yiwen umkan ɛlayen, iḥemmlen ad t-id-ẓuren imdanen. Yezga-d ɣef leɛli 1883 lmitrat, d yiwen umkan lɛali, rziɣ ɣer dinna, sin iberdan i rziɣ ɣer dinna, vraiment d lɛali-t. D acu kan, ur ẓriɣ ara ar tura ma qqleɣ ad steqsiɣ surtout ɣef ubrid-nni yettawin ar dinna, ma gudrunit neɣ ur tgudrunin ara. D aya. Wama nniḍen akk yelha, d lɛali-t, même llan waman, yella lbaṣan, iwekser-nni, yella kullec. Voilà. Di Buḥemdun ad yili ass-agi tessuli tmeɣra n umezgun i texdem, tebda-tt ass n 6 ɣuct akini, ass akini ad yili tessuli tmeɣra-yakini. Azekka d tameɣra nniḍen, taneggarut diɣenni, ara yexdem Lewnis Ayt Mengellat deg unnar n Iɛeẓẓugen, Ɛẓazga, d akini, rrif n Tizi Uzzu, 40 kilumitr ɣef Tizi Uzzu, Iɛeẓẓugen, ma tessnem-tt, tettwassen s ssuq-is, tettwassen aṭas n leḥwayeǧ diɣenni, i s tettwassen temdint Iɛeẓẓugen, d tamdint yettimɣuren, tesdéveloppi sya u sya, tettnerni, tettwessiɛ. Azekka, donc, ad yexdem tameɣra tis rebɛa neɣ tis xemsa, Lewnis Ayt Mengellat, yebda-tt deg At Buyusef, umbeɛd iɣenna deg Amiẓur waqila, umbeɛd deg Waḍiyen, azekka ad ifak deg Iɛeẓẓugen, anaẓur Lewnis Ayt Mengellat, donc azekka ad yexdem tameɣra dihina, deg Iɛeẓẓugen, ma tebɣam ad terzum, ma ken-id-iṣaḥ umkan, axaṭer ɛla ḥsab isalen i d-yeffɣen, aṭas n wid i iréservin imekwan bac ad ḥeḍren tameɣra-yakini taneggarut n Lewnis Ayt Mengellat aseggas-akini, bien sûr, nettmenni-as ar zdat, mazal timeɣriwin, voilà. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit, wid i d-iqqimen.